lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapingki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pingkion mo sa DZGB. Pingkion mo! Good afternoon, Damarian, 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 Damarian. Maray na hapon. Hello, hello, hello. Hi, hi, hi. Hello, hello, hello. Hello, how do you do? Kumusta po kamugabos? Kami po nagalaom na kamugabos ayos. Sana po kita gabos nasa marahay na kamugtakan sa mga oras ani. Libre do po mga tugang sa ano man nakapahamakan. Magandang morning po Pilipinas. Good afternoon. Kumusta po may mga birthday ngunyan? Happy birthday. May mga travel. Maray na agatabi sa Endogabos. Ang sa tuyang tataramon ngunyan na hapon sa luksok. Ang sa tuyang tataramon nga na hapon, hali po mga tugang sa masusing pananaliksik ng ating kaibigang King Reginaldo. Ang tataramon tapongon yan sa luksok. Sa mo ko yan mga po ka sa lugsog. Sa lugsugun ta ka ganyan. Pero sa iba talaga na po kan sa luksok. Sa iba, kami talaga sa lugsog. Yan baga na, tama ba? Tama mga tugang ang pagkakuan ko. Tama ba? Ako nagdakula ko sa Sursugon. Yan lang sa Kataning Kanal, bahay sa Castilla. Kami kahit pag na, bula, ganoon ko yan imikan, sa lugsog, sa luksok, sa ripsip. Di ba? Tama? Magturugan ngayon eh. Sa lugsog, sa luksok, sa ripsip. Basta, alam mo nga niya, hinapros mo so, yung bagang kukulamber ko yan, Ems? Kukulamber, may kwan baga yan? Pag ito, tuminusok sa kamot mo na nawala dito, ang apod kan sa luksok. Nasa luksukan nga ya. Ang apod kan nga ya. Basta itong sugari, tuminuong. Makatakuton ang word na tuong adi. Sugari baga tuminoong sa luksok. Meaning, in English tabi ka na po tabi is splinter. Tama, In English tabi is splinter. Tabi mga tugang kan sa tuya, tabi na ano yan. Susi tabi na pananaliksik ni Manong King Reginaldo. Mga tataramon, ara mo daw ang gustong sabihon? Manong King, ang tataramon ta ngayon na pagkahapon, sa luksok. Sa lugsog talaga yan. Daw ang gusto. Ano man, sa ripsip. Yan, ha? Gusto sabihin tabi in English, mga tugang kaan tabi is splinter. Tataramon, ara mo daw ang gustong sabihon? Bako ngayon, splinter nga, so paradalagan. Iba man po itong paradalagan. Ano nga yan? So, sprinter nga niya ito. Splinter. Yan. Yung tabi, sprint nga ito. Okay. Sprinter. Okay. Sige po. Yan tabi, mga tugangan sa tuyang word for the day. Salugsog. Hello? Baray na hapon pa de. Lumambaga sa Kataning na baryo eh. Oo. Karong babaeng para dismay. Nag-filing sa albularyo. Oo. Sige, nakula ka tapos na-dismay yun. Oo. Sabi, albularyo, nasa luksok ka na yan. Latason pa kang salmatan. Kaya pa de. Nasa luksukan nga, kaya nagdakulan tulak. Naling muna. Nasa luksukan, iyo pala na di. Mga tataramon, O yan taban sa tuyang word for the day. ara mo daw Sa luksok. sabihon? Hali mga tugang kay Amigong King. Maray na hapon tabi Amigong King Reginaldo sa imong pagantabay. Didi po mga tugang sa tuya na programa. The word is sa luksok. Yan. Okay. Ang mga all right. Okay na tayo. O, di sige, kanakul kaya naglaog man cellphone ko niya na paghapon na naman. Nabukasan ko pa sana kaya biglang ruminalaog naman sa tuyang cellphone. Alright, iyon na tabi yan. Mga tugang an sa tuya tabi na tataramon, ngunyan tabing hapon.
didi po sa tuya na programa, which is Saluksok. Okay na? Ang nakakasaluksok ko yan, sanit, di ba? Tayo man pwede ang dako lang makasaluksok. Ang susarad na yuton, ang susarad na yuton tabi, saluksok. Yan. Sabi ni Manong Rick, bata birthday niya ni Father Nick Bilono. Father Nick Bilono, happy birthday po sa imo. Diyan tabi sa ma nito. May selebrada sa ma nito, sabi ni Manong Rick. Apod na nga sa pag-asa. Nata, may kay po kitang apod sa pag-asa, Kuya Nems? Lemang gayud kitang kay po na apod. Malata naman kita kayang kon, maski da man ki itang ikwere sa panahon. Mag-apod kita gari. Mamalisyan man kita kan Manong Rick. So, anpay tabi Manong Rick. So, Manong Rick, anpay tabi, so day na mamalisyahan. Diba? Pakuya, Kuya Nems. Dapat, so day kita na mamalisyahan. Tagari, marauton man na mamalisyahan man kita. So, kung suwabe ang dating, na ngaya, gari sana, so totoo sana, tagon gari ang payta para-paraan, mamalisyahan kita. Diba? Ay, nako, orasyon, Henry M., orasyon ito tabi ang mga lalaking babaero. Paluon ta daw mag-orasyon. Orasyon, mga tugang sa mga lalaking, mga pilyo. O lalaking mga pilyo, ang sa inong gibo-gibo, talagang garo kinahiligan naman nindo. May mga tao talagang mahilig sa mga babaeng magayon-gayon, magin sa iba pang estilo. Dakol talagang maski mga lalaki na soltero o magin may agom na ang gawi-gawi talaga pimbing iyo. Ang makangalason kung natasinda mga tugang minahiro ta nagustuhan pa man kanibang mga babae nagariperti man pag iling-ilingon, perting pag iling-ilingon muna pag himil-himilon. May mga tao talagang arog ka na ipinangaki na sinda mga tugang ipinangaki na igwanin arog ka na sitwasyon. Dinhuli na nga na ikansiring na bagay pero ayan tabi minapunduman sa napag umidabutang panahon na dapat na magpahingalo kan magagigibuhon na sa pagkalalaki sa lambang panahon. O mga lalaki na mga pilyohon puro punduhon na tabi ang siring sitwasyon dahilan paminsan makagastuhon. Dakula tabi ang gasto pag ika mga tugang babaerohon kaya ika nagadan magasto maray ka magkaki babae na sinama nagasto kan mga senong lalakawon. Kung ikan makakuha na ikagabos ang magasto dakulang problema ika nanggan mapupobrehon. Ilalo na kung makakuha ka na pati boarding house kan sa imong babayadan pati mga tugang apartment kan sa imong gagastoson. Siring man pati ang mga bado-bado kan bod ang pagkaon-kaon kan sa imong sa samo-samohon nin huli na nga kan siring na bagay pag nagagistuhan ka mong duwa, pwede mo yan iharong. Pag hinarong mo, dakulang problema. Pag nanakop ka mo kan sa imong agom, dakulang problema. Kaya tabi ang gibuhon. Ang gigibuhon niya to, saro sa na mga tugang na pasaro simple, alagad pag nakasarip-sip diretso ang laban, asin sigurado na libre do po ang sa agom. Ampait magaso gano'n sa labot, paghuna mo gari habuon, pero ito pala ikaman sa namuyahon. Pag nagkamuyan na sa kamo na tabi at akihon, ang apod tabi kan mga tugang uro ambush baga na tirada. Pag linayogan mo pala ipatay, ang dilaman makahirot, sir din makakadro kan sa imong gigibuhon. Ay mga lalaki man talaga na maski maedad na boda, mga tugang iba pa talagang may kapilyuhan man sa buhay na pinagigibog asinsin na mga maugmahon. Batan mapagalon tamay na babanwit man iyan ng delikadohon. Maray kunday sa imo mamuya taday kang problema, maray ngani nga taday kitang gasto sa pagkaaga magin sa ano pang oras na mag-ilingan kitang duwa. Pero kung namuya iyan ang problema dohon, tapag namuya sa imo syerte sigurado na ikanang makakadayo sa kompromiso. Asin pwede man ika mga tugang mahulog sa dagat-dagatang apoy. Bata, baga may mga pagkakataon talagang gano'n ang gadnabday mo maiwasan sa imong gigibuhon. Pero kung gusto mong iwasan, pwede ba nagibuhon, alagad isipon mo garing makasayangon ang pagkakataon. Yung magana ko yun ni Mari, makasayangon mo yung testing mo yung pagkakataon na yun. Makasayangon man nga yan makasayangon. Pero iba man ta, sa totoo lang, anday ko masabutan kung natatamay mga lalaki na naghahanap pa iba na may agom. Siguro yan kuya ni Migari, kadurata naman yun, selling ko, gari, ano selling mo, Jerome? Gari, kadurata naman yan, may agom ka na, lalaki ka, mahanap ka pang iba. Di ba? Di ba? Gari, kamong nag-explain ka rin ako ninong dagidangog tabi. Nataan mga lalaki naghahanap pa iba, maski may agom.
Ang simbag tabi kan, kaduratan. Tama? Kaduratan ang simbag kaan. Siya nag-chat kayo ng kaduratan ngayon yan, sir. Ikaw, Jerome? Mas kano sabihin mo tabi, kaduratan yan. Naling mo na may agam kamanap ka, pakiba ng gibuon mo. Siyempre, kaduratan yan. Hello? Hello? Good afternoon. Pagmaaga. Ano po? Araw mapagmaaga baga. Oo. May managdot na duturot ang mga lalaki. Mas may agom na. Iyo baga, di. Nasa daw yan? Ninda. Ah? Yung ano. Di ka talaga masabutan. Iyo. Tapa, pwede mo man sa nang iwasan. Pwede mong gibuhon. Tama? Iyo nga ni. Natatabig gada. Pilik ko man. Binabalo nga ni. Binabalo nga ng pagkakataon na gari, makaugmahon, pero ang gigi, hindi ko ma-explicar. Iyo nga ni. Oo, oo. Lalo pag maaga baga. Oo. Mga alas 6 to alas 6. Oo, Ka. oo. Turog pa sumidis nila. Iapod-apodan. So. Iyo baga, adi. Ba't, naling mo nang, yaong kasarong mo, yaong kasarong mo, yan si misis mo, makikichat ka sa iba, tultul daw yan. Dahil man, takot-turog pa man sa message ninja. Oo. Yaw na apod. Lalo baga kung iapodan. So, para forecast ka ni. Sa weather. So, Pakarayan pa, bangguranon tagang salbatana ka. Ano? Ay, nasay mo. Pasti ako example mong sarawayon ka. Na, Ate Babes, explica rin daw tabi ako. Ate Babes, sige na tabi. Explica rin daw ako, Ate Babes. Magurong kitang dua. Nata, sige daw. There must be a reason why it happened. Because mga tugang mutual may kakaigwa ka mo ki mutual understanding and respect. Kasi it happened. Tama tabi manong Reggie. Latoson ta ka. Nandadamay ka na naman, Mano. Dahil ka manong Reggie, dahil ka magpara. Nandadamay kang sarawayon ka. Bako man po kaduratan. Ano ito nga ni sir? May spare? Auto ito, boy. Baka man tabi tawo. Pero, nata nangyayari. Kasi Kuya Neme, may namumuya, buda, may ano nga na kaan? May namumuong sama ng panahon. Tama. Ika-Ate Babes na Arancilio. Di ba? Pero in here, in here, may nagpapamuya. Ika nag-cut kayo, no? Siya nag-chat kayo ni si Sai, si Kuya Nems. May namumuya, may nagpapamuya. Kita bagang tao, may nahiling kita sa satuyang ka pa na gusto ko ngayang style kayo ni. Tama? Pero, alam, gani, pag nagkahampangan sa parihong muya, may problema. Sabi digdigan texter ta. Good afternoon, hen. Arog kan sa kuyang agom. Nakahanap ki iba. Grabe ang kaduratan. Kan pagkahilang, nag-ulis ako. Sabi ko, dumang ka pumabulong sa kaiba-iba mo na hinarong mo pa dyan sa kabangan. Ay. Nagparahibi-hibi bagam, sir, sa kuya. Yan ang pigasabit ng ani. Na pagka, sabi natin, gari man sa naanso, daing naluloko, kung daing nagpapaloko. Tama? Ika Henry, may naloko. Day mo tabi ako pagkaputon, tawara man kita kaiyan. May pasok bukas. Nata man naghapot si Mang kung may pasok bukas nata. Ano sa aga? September 6. Igwa. May pasok bukas. Igwa, may klase ba ka sa aga, di ba? Di man suspension? Di man? Igwa. Tabi.
Di ba? Di ba? Oh. Ika Henry, impira naman sa imo na muya, ay di mo ako pagaputon ka iyan tabi. Ako never ako kuya ni na nag-style na ako mamuyahan, buda ako mamuya. Tama, Jerome? Tama. Ang pandok na ini, kung may mamuya daw kayo sa itsurang ini, oh, sa iling nindo. Di ba? Pero ang suso... ang susugunta, nata nangyari yan. Kasi, ang tunay na simbagyan tabi, kaduratan. Kaya lang, sabi da, baga, iyo mananggad ate babes. Habang makusog pa man, iyo mananggad ade. Iyo may point ka man dyan. Kaya yan po sa tuya na, why nata nangyari yan? Kan mga panahon, mga tugang, nata nangyari, iyan ang pag nadakop na araw kan, pigigapo hanggang sa magadan. Naramdaman nindo so sabi ni, sa tuyang kagurang, may pigilan ni sa iyang babae na nadakop na nakidurog sa bakong agom. Naramdaman nito, Kuya Nems? Ilan ni baga, kan mga Pharisees kay Jesus Christ. Ano nga ibon tangirig di boss? Nadakop ngayon nga, nagdinurat. Sabi baga kang kurang nan, oy, kung sisay niya, tabi sa endo ang dahing kasalan, yung inot na gumapo dyan hanggang sa magadan. Di ba nga nagagapo, Attorney Alvin? Attorney Alvin Villarmino? Para baga? At may nakagapo, nawarang saro-saro sa mga, pariseo. Oh. Kasi, dapat, pagkataong nagkakasala, kay puhan mga tugang dahanon, sabi niya duman sa babae, ngayon lumakaw ka na, umuli ka na, as in, ka dapat magkasala giraray. Di ka na magkasala giraray. Bagong iyo, Kuya Nems. Sinyal, mga tugang, nin pagkamot sa kapwa, nin wara na paghuhusga sa nagibuhan nin tao. Sinyal na paghiras nin pagkamot sa tawong para kasala, dahil lantan sa tuyang kagurangnan, nagdigdi sa kinaban para sa mga makasalan. Di man nga ako nagdigdi sa kinaban para sa mga maray, kundi nag-abot, nagdatong siya sa kinaban para sa mga may helang. Sabi ni mama ko, utik daa, kung nasa college da ka mo, may bayad ako dyan kay mama mo naman, nagramang naman si mama mo. Bayad ako mga, ito ko dyan, pag kay mama mo, pag, nata mga tugang ta, alam ko na, mahanap ka, idiskutir ta yan, ha? Nata ta, nangyari yan. Hanaputan mga rason tabi. Hanaputan mga rason, tangani na magkasarabutan. This is not to justify mga tugang. Nata ta, nangyari yan. Hello? Hello? Oh. Naging santa baga, Sisa ito? Magdalena. O si Magdalena ito? Oo. Itong babaying ito? Oo. Iabot na lang sa mga kontraktor mo niya kung pwede ba sila gapuon. Ano? Pakiabot man sa mga kontraktor mo niya kung pwede man sila gapuon, buda maging santo man. Pade. Natusunta ka, pade. Diba? Oo. Nasa nangyari yan, ilingon nindo ha, infidelity happens for many reasons. One, both individual are rational, including lack of love, kulang. Pero maski yun ang pagkamot sa sendong duwa, nangyari man talaga ang mga pag-cheat, di ba? Commitment or communications, feeling of unappreciation or neglect, low self-esteem, and a desire for variety or emotional connection. Other factors include the following: stress. Pag-stress parang kita, Jerome, naghanap kitang iba. Stress. Kasi sometimes, pag nag-communicate ka dyan sa mo ngayang ago, malimbawa,
Iba man ang way of thinking niya. Pero pag nag-communicate ka sa iba, iba man ang appreciation niya kan pag-uro ninnong duwa. Tama ito ni Villarmino? Ito ni Alvin. Nagurong ka, pag-alon na nga ako nga agum sa opisina, pag-al daw nga ako agum. Natang ito, di mo nga yan, didarag, umimir, kung ano, di mo nga didarag, di mo nga, kung ano-ano. Natang di mo nga yan, kung ano. Pero pag, ang kinahuron mo tabi, noy, iba, noy. Jerome, pag kinahuron mo, iba. Uy, na-stress daw nga ako nga. Relax. O ano? Relax. Pagkuhan daw. Relax nga, ni. Nanata, hilutong ko ang payo mo. Ata, talikod ta. Ilutong ko na baga mo daw. Relax na, may para stress ka. Let na. Normal ya. At talikod, hilutong ta ka. Kuha na dyan sa Tiger Balm ta. Hilutong ta kan Tiger Balm. Tapos ko yan, ay bako na nga, ang available din nga tabi. So, white, ano ito? White flower nga yan. Ulit ang white flower para walang stress mo sa buhay. Tatod, katurugin na dyan. Tatod, pukawon ta ka na sa ta. Muli kang mga alas 10. Anapon ko sa arong nindo. Diba? Iba man ang treatment kan ibang tao kung nag-confide ka kang sa imong sitwasyon. Pero, if you feel unappreciated mga tugang sa imo da tabing ko barang harong. Iba man appreciation kan tao, nakauron mo. Ay, wow, congratulations. Pati may mga kudot-kudot pa ang kuya nimi. Congratulations nga ya. Nakaka-proud ka. May mga kupo pa iyan. Tama? May mga kupo pa iyan. Meaning, those appreciations, mga tugang, are extremely different from your di ba? Kasi, if you are stressed, iba man ang kauron mo sa ago mo, kauron mo sa aki mo, kan mo. Iba man ang response. Pero pag kauron man iba man kuya nemi ang lambing. Kasi you felt na parang may care. Ikaw kipig-apod na truthfulness. Ansay mong low esteem, minalangkaw. Desire for variety or emotional connections. Kasabay, ilingon nindo iniya. Pero ako, baka this is not to justify, pero medyo kanin, extreme lang ang rason na. Stress, mental health issue, ako daw nga, depressed daw nga ako. Nag-istorya ka sa ago mo, ano nga ba, depressed nga sa imo na, katurugin na nga dyan ta, saga nga, wara naan. Pero kung di bang kauron, depressed daw nga ako, love. No, friend mga friend, depressed daw nga ako, amiga. Ay, sus ko, uy, gusto mag-inom ka tubig, o ano? Asikasuhon ka, tabi, mental health issues, unresolved personal trauma or situation, null factors like prolonged absence from a partner. Kaya wag paminsan ang mga long-distance relationship, dahil po nagmamaterialize, kasi halawig kang na-detach sa imong partner. It is that tabi a combination of personal being unfaithful rather than single cause. Pero this is not mga tugay to justify. Dahil man pwede na may agum ka na, yun na sa nang gibo-gibo mo. That is not correct. Pero, ang gusto tang sagot, nata nangyayari yan. Bako Kuya Nems. Ang sala, it is void from the very beginning. Tama tabi ato ni. Puon sala, pasana. Matapusan sala. Tama? Pag pinanan mong sala, matapusan sala. Communication plus care equals true love. Kaya baga, ikaw pigapon ng mga modern family. Tama?
Igaki, communication ang magagom na magayon. They're not just a husband and wife, but yung friendship ninda. And once you care enough, mga tugang to somebody, may naulong dyan kuya nimi sa kumunoy. Nata daw nga yata. Magayunong ka daw ngayang ka magpadaba. Baysa na nga yata. Anyway nga ako kuman ang situation mo. Dita ka man agawon sa ago mo. Tara lang ngayon kuya nimi. Di ka magkaurlog sa tukawan. Doon ako nakashoot na sa kambang mo. Ayun na. Patawal-tawal na kita kan mga nagkabirinitadong ka sa mata nag. Oy, pero tabi day magibo kay ni ha. Kamong nagmayagom day ko magibo kay ni. Tama ko tabi ni tama. Nakakapaaki da kuya nemi ang mga extra curricular activities. This is kun man sana pero day kita magibo kan tamayagom kita. Hello. Mano. Hello. Di ba? Kaya kita na ang mga lalaki, mga tugang naghahanap kikaugmahan. This is not bako tabi ni reason na dapat ma-justify. Sala po yan. Takita may agum na. Mas makulog na kunso agumta ang gumibukaan. So babae ang gumibukaan sa satuya. Tama? Pero, ikaw tabi kay mga external factors. Anong mga external factors? Daw. Hello? Hello? Manong Reg? Manong Reg? Oh. Ano ko yan naman mga external factor? Ito, internal factor. Ika palang yung mga external factors. External factors that you want mga tugang to unwind. Hello? Hello, Yes. Good afternoon, Idol. Good afternoon. Nagpapalalahukan ko. Oh. Araw mo, Ken, yun ang pag-ilagin na yan. Pero since na magpumpang na lang sa silaman, sabi sa mga man of God, na pagpili naman nila mo sa galutin na kilaman, papalilig sa mga na yan. Sabi mo, nag-iba, asal na niya ako na, di ba pa? Iyo. Basta may nabasang pa na, stolen apple tastes very sweet. Yan. Kasi pa kung sabihin lagi sila, basan, mas mo lang sa tao. Sila lang masago. Ako pa siya maglasago, ba anong laman na. Siyempre, alam ko, may baon mo rin. Ako pa yung panibalang nindo. Kung mga sa pagkakaan, yan, pagkakaon mo pero ano, pangsira, makatabo mo ngayon. Sweet ang ibalang nindo. Pero kung nalayan kasi iba, hindi ko kasi napagdan carnal nature from the very start we had that kind of matakamal start mo kasi sakdaran ka lang dapat talaga din mo sa yan. Ayan, okay. Pero katabi, bossing, pero ang edad mo ngunyan? Hindi ko pala kapag naman ang edad ko. may mga pagkakataon sa imong marriage life na gari ngayon, napadumang ka sa iba na. Gari, nagkaigwa ka gari pagkakataon na mag-unwind. Iyo. Nakapira ka man ngayon, alimbawa? Nakapira ka man? Nakakakula ko rin. Mas durat ka palang kung nakadakol kang siguro, pugi ka, adi. Ako pati, Migo, di ako naniniwala sa unpilyo, pugi sana. Dapat ikaw ang abilidad. Nagawa mo akong pagwang po. Abilidad, di ba? Abilidad. Okay. Yun, nalabot na sa tao, lalo na sa early stage kasi mo ilaan kang pagkaatap pag magnalang temptation. Pero pag nalipas man na yan. Kumusta man ang mga tama sa lawas mo kang gibo-gibo mo? Grabe. Pira mo na sabog ang tuminama sa likod mo. Yan, makusa na pasisa ko yan kaya rin malaman pa niya kung Okay. Sabi ko, ito istorya mo. Okay. Kaya ako ang tama. Sala yan. Sala talaga yan. Batan mo raw ito dyan, Bigo. Taaram tang sala. Pigigibot ha. Tama ka ugmaon. Ay, pigigibot ha. Pigigibot ka, di ba?
tama yan. The only na mabuhay na yan. Ha? Ito, sa tao pa rin makakalibo ito. Pero kung ribalan mga kagurangan, lahat rin isipasible with God. Iyo baga. Okay. Okay. Sabi, Monsignor, Henry Maceda. Salamat, bye-bye. Di ba? Bako ngayon. Pero maganda yung sinabi na ni Alvin, communication plus love equals true love. May mga external factors na tabi ko yun. May iwa tabi kay situational and external factors. Hello? Good afternoon. Good afternoon. Sa tarong na naman ang mga topic. At tayo nga ng pag-urunan, tayo yung mga samnungan niya na apon, kaya gusto ko magkaigwa kikalinawan. Gapi kami na sanang may dadamay na sibilyan. Yung nga ni. Migo, Ah, kumusta dyan suligaw ta? okay man. Okay man? Oh, Okay. okay sa all right. Bye-bye. Ano dan mga Ate babes? Di ba rin kiminariak? Gusto may mag-upload na babae. Di kinag-react na babae. Di kiminariak na babae. Sino babae yung pwede mag-react? Gusto may mag-react na babae. Ay good ang mga situational and external factors ko yan why it happened. O niya, dagawanin doon niya. Dagawanin. Pero ulitong ko bako na to justify. Sala po yan. Pumayagam mo na, di ba? Ito. Number 1, stressful life events. Kung ang tao, trabaho mo na stressful, mga tugang, pinabot sa punto na, gusto mo mag-unwind, gusto mo na, iba ang kairiba mo, nailing mo na yan. Maringan ako kuya ni, mitaba ko lamang stressful ang trabaho ko, dahil lamang akong stress digdi. Dahil lamang akong stress sa buhay. Sunod, being away. Harayo ka sa agom mo, harayo ka sa partner mo. Influence of substances. Kaya baga ako, sa totoo lang, pinundo ko na mag-inom, Kuya Nems. Tapos nagparinom-inom ko tayo, nang iarabutan. Nakainom ka, may kaiba ka, may kaoron ka, paano ka mong duwa nakainom, nagmangnumang ka mo, kamuna pala na duwa, di man ka mo naghoron, kamuna pala na duwa, pagkaaga text ka, uy, ano nangyari ka sa banggi? Nata, pasensya, nakalingaw ako. Simbagong ka, okay lang yon. Next time naman, kita ulit tayo. Saka maga, influence of substances, alcohol, drugs, etc. Cultural or social context that may have shifting attitudes towards monogamy. Magayon ini. Magayon tabi na munog na dapat ang katakong polygamous delikado. Pero kung manugam, saro-saro sana. Di ba? Alright. Yan tabi ang sa tuya na mga samno sa pagkabuhay ng tawong niyan hapon. Hello? Hello, Mano. Mano? Good afternoon. Good afternoon. Hello. Po. Mano? Hello? Hello, Mano? Hello? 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 Yeah, go ahead. Hello? Mano? Hello? May problema. Manong Reds, may problema ang cellphone mo klarado man ang sa imong audio digdi sa sakuya, nadangog ta ka, di mo kung nadadangog, baka may napindot ka dyan sa cellphone mo, baka tabi may napindot ka dyan sa Iling mo na, Shara Mari Shara, Dibidi ka Shara, may pabasa ko sa imo. Dibidi ka, may pabasa ko sa imo. Baka saka, ato yung bigdiwasan ko Dibidi ka. Bako nadali kita kipaparazzi. Dibidi ka masaan mo pinuntaran sa barkada ko. Saka maga, para kami nag-lunch ka sa bago Chakres. Kung ano, dali.
Nadagom kita. Hello. Hello, VP. Po, good afternoon. Para isip-isip ko sa sinabi mo, natanya ko ako, maski stress man o bako, sarap ang kairibang gusto ko. Pareho kita actually. So one and only ko lang. So one and only ko lang talaga. Kaya nga ako iagdakon si Macy sa magdumingo na malakaw-lakaw daw kita pasursugon, panaga, kung sain. Iyo man talaga. Kung pwede mong gibuhon, kung habo mong gibuhon, kung gusto, pwede mong iwasan bigo. Ano naman ang kontrobersiya sa buhay mo? Tama? Sama yan. Di ba? Nasa sa imo mong bagayan. Nasa sa imo man yan. Kung masala ka lang, ang rason lang kan sapagkat tayo'y tao lamang. Oo nga. Diba? Oo nga. Nagkakamali tayo dahil tayo ay tao lamang. Iyo sabi, pero dahil dapat pag-ibuhon na rason niyan. Tama. Yan big sabi ko Kaya nga tinawang kita kiisip, aram ka. tinawang kita kipuso. Dapat, yan. Di ba? Buda, dapat, tamang kita ki-wisdom na mag-determine kan sala. Buda, tama. Iyang kabi ang tama. Di ba? Ang rason kaan, o tinawang kitang isip, tinawang kitang puso, tangaling mas kitamaan kita ki-LPA, dahil tulos kita madara. Di ba? Tama. Nakuharap kang iba dyan pag LPA na pigururunan, iba na ang birikan kataramon. Yung man, apektado sa pag-isip, adi. Latason ta kang salbatan. Hindi pwede maghapot. Ano tabi? May contact number katabi ni Sec Vince Dizon. Ay, dai pa ako naka-establish. Baka tabi ano mo lamang, kada kuno nang gusto iusip. Iyo, mahanap kita. Ki-connection. Iyo tabi, kompleto na. Mahanap kita. Saro man lang kataram ko sa iya. Ano? Magdiyan lang sa imo sa DCGP. Dako mo na yung istorya. Salamat. Bye-bye. Salawayo na joker din. Ang mga helang kangatay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin ala ko pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago tanganing magmangatay kay puan po nasabayan ng proteksyong Leverade. Leverade Silimarin Capsule, ang Leverade Silimarin Capsule para po sa lalo sin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Leverade sarong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Saraldo na pag-inom kang Leverade. Ini po mga tugang pwedeng makatabang para mapugulan ang paghubag kayan. May bisyo man o wala, mahilig ka man uminom o dae, kay puan mo tabi ang Silimarin Capsule Oral daw. Para dahil tama sa tay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Leverade na para po sa baskog na atay. Ang Leverade Silimarin Capsule, mabakal sa mga butika nationwide. Good afternoon, Tabi Henry. Guiltiness, lalo na mga reporters, tandaon ang mga magagayon sa kada barangay. Lalo na broadcasters, ta mga pugi kay sa reporter. Lato, ini man, ha. Mapundoy daw ako dyan nindo. Alright, ito. Good afternoon po. Reaksyon po ini tungkol sa nag-text sa imo last week para sa clearing ang tinampo na dakulo nakapark sa auto haling UST Hospital, Teachers Village, Phase 1 to DWCL High School. Delikado talaga sa mga estudyante. Excuse me. Dahil ko napindot sa microphone. Sorry po. Sorry. Dahil ko na sa microphone. Delikado talaga sa mga estudyante ng Galakaw, warang sidewalk, pwedeng may ma-aksidente. Challenge ini kay Mayor Yorme Hisham, lalo na sa mismo sa sayang city administrator. Ang autobuda mo to nayaon sa tinampo mismo nakaparada. Aber da obserbaran tatabi. Salamat. Sige po, salamaton sa texter ta ha. Alright. Good afternoon po, Sir Henry. Ako tabi, 45 anyos. May gusto akong babae, 21. Di ko aram kung natata sa primero namoya siya, sa kadua po, habo na. Pig, balo ko gira na i-patch up ang samuyang relasyon, pero habo niya na talaga. Dahil niya man sabi kong nata. Ano daw pong gibuhon ko para maibalik ko ang relasyon mita? Love ko siya talaga.
45 ako, saka lang ako nagkaigwa arog ka ito na relasyon sa babae. Sa totoo lang po, pihikan ako sa girl, kaya ngunyan ako nagkaigwa arog ka yan. Bako man siya, ay, pinatsara, di ka magtaram ka na bako man siyang bako man siya masadong magayon, pero, namuya, nailing mo ng magiwal talaga kamong duha. Di mo pagtaraman na bako man siyang masadong magayon, sarawayon ka na. Dapat you need to see, you must see a goodness in her, on her. Dapat, mailing mo tabi iyan, ang saro na kagayunan sa iya. Pag na tamili maloy ang itsura, igwa ka dapat kihilingon dyan na karahayan. Tabangi daw po ako, tapiga para apudan ko siya sa cellphone, dahil naman nagsimba, garo nga ni nakablock na ako. Maski sa Facebook nakablock ako. Pigdumang ko sinda sa harong ninda, sabi ka nama, dahil man ngaya sa imo makiulay. Kaya ngaya, umuli ka na, nakulugon po ang buot ko, taday ko aram kung natahabo na siya. Arog kay ni Busing, kung ako sa imo, palampasan mo na kinagkaperang bulan. May mga babayeng arogan talaga. Kuya, di ba Kuya Nems? Ay, di ko ngayon aram sa amin ni Kuya Nems. Ang apod kaan, di ba ang apod kaan, ghosting? Ghosting ang apod kaan. Di ba? Tama, Noy, Jerome, ghosting ang apod kaan. Sugari ka mong doon, biglang huminabo, ghosting ang apod. Araw kayo ni Busing, 45 ka, ang sa imong namutan 21. Sailing ko, ang advice ko sa imo, let it be. Di ka na mag-insister na. Pabayaan mo na kinagkaperang bulan. Baka may something sa iya na dapat mas maintindihan mo. Maski nga ni Superin, nagtaram ng habo na makiuron sa imo. Natabi ka pa rin sister mo sa diri mo. Kadakol kan, sa iba ni Jasmine, kadakol nga kan sira dyan sa dagat. Pero kaya lang, mag-ingat ka, baka pating sumakadakop sa imo. Iyo, kadakol kang girl. Kaya lang, ang pagkamo talaga, dahil mong pwedeng turuan. Tama, Kuya Nems? Dahil pwedeng turuan ang pagkamo. Pero kung ako sa imo, ang pagsuyo-suyo mo nga, pundan mo nga, makukulugan lamang lalo ang boat mo. Magliwaliw ka dyan sa luwas. Maglakaw-lakaw ka dyan sa luwas. Mag-relax-relax ka. Tapa minsan, ang pagkamot, nalilingawan man niya. Di ka na muna kan magpapara. Problema dyan. Pabayaan mo na muna, diliton mo sa imong contacts ang phone number niya, o unfriend mo lugod sa messenger, biyo-biyo pa. Nga ni pag sinerch ka niya, in-unfriend nga niya ako. Pero kung kamo talagang duwa, paski nang gibuhon mo, kamo yan. Tama? Tama ko yan, Ems? Di ba? Paski nang gibuhon mo, tama yan. Kamo talagang duwa. Yung tabi, o yan ang masabi. Hindi kung baka 2 hours man sa kuya na, ang apod ngayon kang the Ghost Project, Ghost Project na. Mga malainon ko minakuro yan. Mga lain, Ate Shara, paligid daw si Ate Shara, tagal ang tango. Ate Shara, mare, Ate Shara. Ate Shara, dawidi ka. Tabag kita ki. Ang mahal kita ki opinion kay Ate Shara. Tayo na yan ko ha. Inan may expertise ini. Ayun na. Dako na dangong, iyon sa ko yung, magal kita ki opinion na iba. Tangan na, aki budak gurang. Nadagog mo sa advice ko? Nadagog mo sa advice ko sa texter? Ano sabi mo po? Ay, salbatan ng aki nila, tusun ko ini na. Sabi, nadagog mo sa problema? Oh. Sabi ko sa iyo, pabayaan niya na muna. Pabayaan niya na muna. Kung habo na, dahil naman siya nagpapaki-communicate, pabayaan niya na muna. Ika, bilang aki pa sa kuya, mas may dada ko sa imo eh. Anong advice mo duman sa lalaki? Wala po siya asawa. Alat. Wala. Binata siya. Ah. Oh. Binata siya, 45. Ano? Kaya mong tulungan siya? Baka dahil man talaga siya, dahil man namumuot sa iya. Kaya mong tulungan itong lalaking to? Advice. Oh. Nawala, basta trabaho na nga ako. Nawala. Dahil nagparam, dahil man nga dahil naman nag-commute, basta nasa nang, dahil na nagki-oron sa iya. Mm-mm. Nawala.
Ang Ang bata pa eh. Baka gusto pa 21 years old sa babae. Yes. Siya 45. Baka gusto pa mag-explore kang buhay-buhay. Pwede, ade. Mm-mm. Pwede. Pero kung kasi pabayaan niya na muna. Opo. Pabayaan niya na muna. Yung pa rin sister ka yan. Kanak, Isus ko. Tama. Tama. Kung di kang girl, anong gibon mo? Makiurong ka pa daw sa pagabungo ng lalaki? Depende kung padaba ko. Dahil man kaya sa edad VP. Di man nga ni pwedeng kung padaba mo man, di ka man mahabo na. Di ka man kipadaba mo, habo ka Kaya na. nga. O, ibig sabihin, dahil man siya padaba. Arog ka Kaya na nga, wala naman ito. Sa'yo lamang ka atensyon mo dyan, namanap pa ng iba. Para problema kita ka, Sus ko. Di ba? Yes. At may mga araw ka na relasyon na wala sa nang bigla. Pag bako man masyadong malalim. Ah? Pag bako masyadong malalim yung ano yan. Ang alin, ang balon? Yung love. ang malalim ang balon? Pag bako masyadong malalim yung love. Ah. Yung mga ganyan nangyayari. Basta-basta na lang nang iiwan. Talaga, nangyari pala yan, no? Opo. Pero may ghosting talaga, bigla nang nawala. Na parang kayo, pero hindi na, parang kayo ngayon, pero biglang nawala. Oo. Baka may nahiling na turn off ngaya. Baka ano? Baka nakakulog siya. Baka nakulugan siya. Depende. Ali? Isipon mo po kung ano ang ginibo mo kung yata siya nawara. Bigla. Yung nga, no? Mm-mm. Love is not true love if it is only a one-way love. Tama? Mm-mm. Sabi ni attorney, may expertise pa. Pag kabugado rin si attorney Villarmino, pati pa lang sa love, aram niya. Siyempre po. Attorney Villarmino. Kaya dahil sa'yo minatagal si attorney Jasmine. Ikaw, maray na hapon. Ayun, tama na eh. Ikaw kaya ka yan. Ghosting. Ghosting. Bilang nawala na lang. Opo. Ah, talaga? Makulog yan. Yes. Yeah. Nakulugan nga nakita kang mga flood control na nag-ghost lang. Na Yung di man ang natatapos. Ayun pa daw na love. Yung man ang Ghost project nga, nakulugan kita. Yan panlab, ade. Yes. Pero ikaw man kisitwasyon na garing nga kamo pala na diba? Pero bako man, Pwede. pwede mangyari yan. Mm. Okay. At least na, ikaw pa lang, naraman ko lang yan. Ang marautan lang dyan, VP, kung saro lang nag-assume Yun. na igwang love. Oo. Baga. Kasi sarap pala na man, ade. Oo, yung saro pala hindi, manakamati. Kaya dapat Pero open mafe-feel mo man, di ba? communication. Mafe-feel mo man kung gusto ka man yan, no? No, ngayon, lalaki, babae, di man ka muna nag-uro, di ba? Pero mafe-feel mo kung gusto ka man yan, di? Nafe-feel man yan. Opo. Kasi baga, Nafe-feel kang both sides? opo. Ah, how do you feel it? Kasi baga sabi nila, actions are better than words. Yung man ang ganun. Oo. Di ba? Pag minsan baga, man nagtataram, pero nahihiling man sa iro. Yung man ang Okay. Nasabutan ko na. Sige, anong klaseng hero yan? Ha? Anong klaseng hero? So, pag-alaga, arka. talaga? Alaga Mm. First time mo madagog yan sa imo. Hindi ko yan inaragihan na araw ka. Pag-alaga, kahit hindi mo sabihin, Yes. parang kayo, ano? Oo. Okay. Sige. Thank you, Ate Shara. Sige po. Magano yan. Magano ng araw ka lang, ade? Na relasyon, tama. ano po? Nagari ka mo sa gari nga. Di man ko managuro, pero gari ka mo. Alay. Minsan mapagal man bagata. Baka nag-assume lang. Mas At maray least- man gira itong At least ano. pag nagkawaraan ka malinaw. mo, dahil kulog mo, tayo man ka managuro na dawa. Di ba? Oh, sabi ka. Tama nga yan ito, makulog nga na yung ghost project, so ghost love pa. Hindi. Sige. Okay, yun na. Tain na kaya si Shara mga tugang, may boyfriend na ini. Kaya medyo kulang ang experience ako diyan sa Wow. sa Agom, yun, sa Mrs. Na, ano ka, pero sa ibang bag, kulangan sa kuyang experience siya. Pag-abot baga sa mga laba mga pagrelasyon. Gari, mas ko lang experience kang may agom. Siyempre, natural. Siyempre, Oo. sa Agom mo na. Mm, Si Mrs. Mas na baga saro, naging girlfriend ko na, mga iba kong naging. Kaya magmahon sa ko si Mrs. Ako ang primero kong girlfriend. Magmahon sa ko si Okay po. Mrs. Sabi ni Mrs. Congratulations. O sige, Ate Shar, ano ni? Anong utik? Action speaks louder than words. Magayon,
Dawid ka. Ano? May mga para sa imo na yan. Ano yan? Ano mo? Tubod ka man. Hindi man. Salamat ka sa pagantaway. Goodbye, maray na hapon sa Indogabos. Ang mga helang kang atay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inom ng alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kung day magbabago, tanganing mga tay, kay puan po nasabayan ng proteksyong Liverade, Liverade Selimarin Capsule. Ang Liverade Selimarin Capsule, antioxidant na purbanong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Saralo na pag-inom kang Liverade, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Efektibo man ang Liverade sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man wala. Mahilig man uminom o day, mas maray na isabay ang Liverade Selimarin Capsule Oral daw. Para dahil tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liverade na para sa baskog na atay. Sabi ni Dan Amir, good afternoon Sir Henry, baad po maluyan sa nasulalaki, magkalikot kang makina. Sailing ko. Pero igaman talaga ki mga tao na kuan medyo, igaman talaga ki mga tao mga tugang na matibay ang ngimot, maluya ang kamot. Igaman ki tao na maliksi ang kamot, maluya ang ngimot. An maging matimingan mo so kombinasyon kan duwa. Maliksi na ang ngimot, maliksip ang kamot. Nagdadangog kamo